Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 23 zing niriat zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu kum hnih chungah Chin ramkulh um sac ralhrang sakhan pakua an lak khawh. Myawaddy palik sakhan rawnbawm thlak hnawhnak in hliamtuarmi palik pali an thi chap. Shweko khua penguk zung meeting an tuah lio ah rawnbawm an thlak hnawh hna caah pahnih an thi, pakua hliam an tuar. Sagaing ramṭhen nikhat chungah minung pariat an tlaih hna hnu i an kahthahmi hna ruak hmuh a si. Bulgaria tilianhnak in minung pali an thi. Himi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Kum hnih chungah Chin ramkulh um sac ralhrang sakhan pakua an lak khawh. Sac ralhrang nih uknak lak hnu in kum hnih chung Chin ramkulh ah ralhrang umhmun khuarnak sakhan pakua lak a si cang tiah Ministry of Defense NUG nih September ni 7 ah a langhter. Mipi ralkap nih sac ralhrang kum hnih chung a dohnak le a cawlcanghnak ah NUG nih langhter in thanhca an chuah hi a si. Hi kum hnih chung kahdohnak ah Chin ramkulh chungah sac ralhrang sakhan lak lio kahdohnak he telh in voi 550 kap hnih kahdohnak a chuak. Myanmar rampi huap in sac ralhrang sakhan 135 lak a si cang. Hakha Falam kar Chuncung khua ah CNA le Chin ralkap ṭangṭi phu nih ralhrang raltuknak EE-9 Cascavel motor tank pahnih an hrawhmi kong zong NUG nih a langhter chih. Chin ramkulh ah ralhrang sakhan pakua an lakmi kong cu NUG nih fiang in a langhter lo nain Thantlang sakhan, Lungler sakhan, Mindat peng, Makyunu sakhan, Matupi peng ralram ralhrang sakhan pakhat, Falam peng Var sakhan le Tonzang khua Darkhan sakhan hna cu Chin ralkap nih an lak hna. Mah pinah sac ralhrang nih Chin ramkulh ah inn 1630 renglo an khangh i Sagaing le Magway ramṭhen chungah inn an khanghmi a tam bik tiah Delta Force Myanmar nih August thla lio ah a langhter. Myawaddy palik sakhan rawnbawm thlak hnawhnak in hliamtuarmi palik pali an thi chap. Karen ramkulh Myawaddy khuachung pengkomh palik sakhan rawnbawm thlak hnawhnak in hliam a tuarmi chungin sac ralhrang kuttang palik pali an thi chap tiah theih a si. September nithum zan suimilam 7 tluk ah Myawaddy khua pengkomh palik sakhan bomb-thlak hnawhmi cu hlathlai le zohfel ding ah a kalmi hna cu drone in bomb an thlak hnawh ṭhan hna caah caan karlak sac ralhrang commander le palik bawi tel in panga an rak thi. September ninga ah hliamfak a tuarmi palik pali an thih ṭhan caah a thimi dihlak pakua an si cang. Hliamfak a tuarmi palik bawi pakhat zong aa thlop lio a si. Myawaddy in Meso sizung ah an lanhtermi hna chungin palik pali an thih hi a si. Atu lio ah palik pasarih cu Meso sizung ah an i thlop lio a si tiah sizung he naihniam pakhat nih a chim. Drone bomb thlak hnu September nili thawk in sac ralhrang nih Lakhat ṭaung sakhan lei cu hriamngan le raltuk vanlawng in nifatin an kah lengmang nain mipi hriamtlai pawl cu kan him tiah Cobra Kawlum ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang hmunhma khuarnak lawng i sel in kahdohnak kan tuah caah ralhrang he naihniam ah a ummi ralhrang chungkhar zung rianṭuanmi hna nih nan umnak hmun in i ṭhialkam dih u tiah Federal Wings Drone Team nih ralrin peknak an langhter. Shweko khua penguk zung meeting an tuah lio ah drone bomb an thlak hnawh hna caah pahnih an thi, pakua hliam an tuar. Kachin ramkulh Shweko khua penguk zung chung meeting an tuah lio September niruk ah drone bomb voihnih an thlak hnawh hna i ralhrang kuttang zung rianṭuan pahnih an thi i pakuanak tlawm lo hliam an tuar tiah KPDF nih thanhca an chuah. Khuachung mi nih an hmuhnak hna ah hliamtuar hna cu sizung ah an tlikpi hna tiah an langhter chih. September niruk zing suimilam 11 le 11 le cheu ah tiin voihnih bomb an thlak hnawh hna caah humhimnak a latu ralhrang zung rianṭuan an thih le hliam an tuar hi a si. Mah ni ah ralhrang nih hriamngan in a duhnak hmun paoh an kah pinah Aa chawkmi mipi zong chekhlatnak an tuah hna. September nikhat lio zong ah KPDF phu nih Shweko peng Chauchi khua ah sac ralhrang umhmun an khuarnak palik sakhan cu an rak kah caah ralhrang panga an thi i hliamtuar zong an tam tiah theih a si. Sagaing ramṭhen nikhat chungah minung pariat an tlaih hna hnu i an kah thahmi hna ruak hmuh a si. September ni ruk zinglei sang ah Sagaing ramṭhen Monywa peng Cuaye khua le Cemung khuapawng ah minung pariat an tlaih hna hnu ah an kah thah hna tiah tualchung chiaṭha zohkhenhtu nih an chim. September ni ruk zing suimilam 7 tluk ah Cemung khua ah minung paruk an tlaih hna hnu ah an kah thah hna. Chun hnu suimilam 2 tluk ah Cuaye khua ah tleirawl pakhat tlaih ṭhan in an kah thah. Cu bantuk ṭhiam in Tamu peng khua pakhat ah zanlei suimilam 3 tluk khan tleirawl pakhat tlai in an kah thah ṭhan. Nikhat chungah minung pariat an thi tiah tualchung mi nih an chim. Thah tongmi minung pariat hna hi an dihlak in hriamtlaimi an si hna. An thihnak hmun ah hin hriamthil a um dih tiah an langhter. Hi kong he pehtlai in mithattu hriamtlai phu hi zei bantuk hriamtlai phu dah an si hnga timi cu Sagaing ramṭhen cozah rianṭuantu hna nih hlathlainak an tuah liopi a si tiah an langhter chih. Myanmar Now Media hmanthlak thawnglatu Saing Zaw Taih cu ralhrang nih kum 20 thongthlak ding bia an khiahpiak. Rakhine ramkulh thlichia nih a rawkralmi hmanthlak in thawngpang a latu Myanmar Now Media in Ko Saing Zaw Taih cu sac ralhrang nih an tlaih hnu September ni ruk ah kum 20 thong le rianhrang ṭuan ding in bia an khiahpiak tiah theih a si. Ko Saing Zaw Taih cu a luancia May 23 lio ah Rakhine ram Sittwe khua ah tlaih a rak tong i thla thum hnu ah Yangon ramṭhen Insein thonginn ah biaceih zung nih sual tuahnak upadi phunli in bia an khiahpiak hi a si. Amah cu a linsa ngaimi thawngpang paoh a nunnak hmanh ruat loin thawnglatu pakhat a si tiah Myanmar Now Chief Editor Ko Shwe Win nih a chim. Amah cu Myanmar Now Media ah 2017 kum in rian a rak lutmi a si. Sac ralhrang nih uknak lak hnu in ralhrang nih media cheukhat license an phihkhar piakmi hna ah Myanmar Now zong aa tel. Ralhrang nih uknak lak hnu in 2023 May nikhat tiang ah sac ralhrang nih ramchung thawnglatu minung 156 an tlaih hna. Cu chungah pali an thah hna i minung 50 tluk thong an thlak hna tiah Detained Journalist Group nih a langhter. Ceihṭhu le Wo peng khuate hna cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah hna. Pagu ramṭhen Ceihṭhu peng le Wo peng khuate hna cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah hna tiah tualchung mi nih Khatit Media ah an chim. September ni ruk zing suimilam 8 le 50 tluk ah Tengzayat peng Amatta 310 in 81 mm hriamngan in Ceihṭhu peng Khayoi khua cu voihnih tiang an kah tiah theih a si. Cu ni ṭhiamṭhiam zan suimilam 11 le 44 tluk ah Wo peng Caukpung khua fimcawnnak sianginn hmailam ah sac ralhrang nih 81 mm hriamngan voi nga tiang an kah. Hliamtuar hohmanh an um lo tiah theih a si. Ramchung ramleng Chin ralzaam mi bawmhnak a tlawm caah harnak an tong. Chin ramkulh chungah sac ralhrang nih eidin tirawl le pehtlaihnak vialte pinah ramchung ramleng he pehtlai kho lo ding phihkharnak a tuah dih. Mah pinah ramchung ralzaam hna sinah eidin tirawl le thil dangdang hna cu an sin phan kho lo ding in a kham caah ralzaam pawl harnak an tong tiah theih a si. Sac ralhrang nih mipi sinah phihkharnak phunli a tuah caah ramchung um ralzaam hna eidin tirawl, ngandamnak kongkau, pehtlaihnak le a dangdang harnak tampi an tong hna tiah CHRO Program Manager Salai Terah nih a chim. Rambuai ruangah ramchung ramleng ah Chin ralzaam 10,000 leng an um. Cu chungah ramleng ah 60,000 renglo le ramchung ah 40,000 renglo an um tiah a cunglei upa nih a chim. Chin ralzaam hna cu India ramchung, Mizoram, Manipur le New Delhi lei deuh ah a zaammi an tam i rianṭuan ding le bawmhnak tlamtling tein an hmu hna lo. Nan theih cio bantuk in India ram ralzaam hna cu India cozah nih refugee ah a kan cohlang lo. Cu bantuk in India cozah sin in bawmhnak zong a um lo. Ralzaam hna nih tangka luhnak lam a har. Mah pinah bawmhnak petu phu sin zong in a hlan bantuk in bawmhnak a lut ti lo tiah Salai Terah nih a chim. India cozah nih ralzaam a cohlang duh hna lo nain Mizoram cozah nih cun a cohlan hna pinah ralzaam dornak inn le bawmhnak tete zong a pek hna. Chin ramkulh hmun cheukhat ah humhimnak ruangah ramchung ah INGO, NGO phu hna cu luhchuah an rengh hna pinah ramchung ah luhchuah duh le ralzaam bawmhnak pek duh ahcun a hlankan in ṭuanvo ngeitu hna pehtlaih hmasa ding kong tualchung ṭuanvo ngeitu hna nih an langhter. A luancia May ni 14 lio ah a cangmi thlichia ruangah inn le lo a rawkmi chungkhar hna zong atu ni tiang bawmhnak tlamtling tein an hmu rih lo tiah theih a si. Innsaknak cungin tleirawl pakhat a tla a nunnak a liam. September ni 7 zing suimilam 7 tluk ah Shan ramkulh Lashio khuapi lam chungah sak liomi inncung in tleirawl pakhat a tlak caah a nunnak a liam tiah Lashio mino i ṭhithruainak phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sak liomi inn dot thum cungin a tlami tleirawl hi a thawngpang theih a si bakin ṭuanvo ngeitu hna nih sii-inn ah an tlikpi colh tiah theih a si. Sihmanhsehlaw a tlaknak hmun ah khan a rak thi diam cang tiah sibawi te nih an chim tiah Lashio mino i ṭhithruainak phu chungin ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Mizoram Sekhum ram chungah minung luruh ro le pheiruh an hmuh. September ni ruk zanlei suimilam 4 tluk khan Mizoram Sekhum ram chung tiva pakhat ah minung ruhro ah zumhruah an hmuh caah Lunglei palik nih la in thil umtuning an hlathlai tiah theih a si. Sekum khuami sinin Zalen News nih thawngpang a theih ning cun September ni ruk zanlei suimilam 4 tluk khan cangai khorh ding ah kalmi Sekum tualchung mi hna nih an ram chung ramlai tiva he an i ramrinak tiva pakhat ah minung luruh ro le pheiruh ah ruah zumhmi cu an hmuh tiah a langhter. Hi kong he pehtlai in Lunglei palik cheukhat hna cu a hmun ah kal in ruhro hna cu an lak, chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Sekum khuami nih ruhro konglam he pehtlai in zumhmi le lunghrinhmi an ngei lo. Sihmanhsehlaw kum hmasa khan atu ruhro an hmuhnak chak mawṭaw lam ahhin taxi caan saupi chung aa hung, mah hna cu a si hnga dek maw tiah an ruah zumhnak palik sinah an chim. Bulgaria tilianhnak in minung pali an thi. Bulgaria ram ruahsur tilianhnak in minung pali an thi cang tiah ṭuanvo ngeitu nih an chim. Nunnak liammi lakah hin biaceih bawi le midang pakhat zong an i tel chih i khuapi chungah mawṭaw tampi an tang tiah an langhter. Ruahsur tilian leiminnak hin midang a thimi zong an um tiah chim in ruak an lakmi hna hi aho an si theihfiannak um rih lo tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim chap. Suimilam 20 chung pehzulh in ruah a sur peng caah khuapi chung lam le vawlei hna cu a cim tiah tualchung doctor pakhat nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.